batuk berdahak untuk anak dan cara membuatnya. Batuk berdahak anak menjadi penyakit yang umum terjadi pada siapa saja, apalagi saat memasuki musim hujan seperti ini. Daya imun yang menurun disertai dengan padatnya aktivitas yang dilakukan membuat tubuh sangat rentan terhadap masuknya berbagai virus dan bakteri. Selain itu, batuk juga dapat disebabkan oleh faktor lingkungan atau dari segi makanan yang Anda konsumsi. Terdapat dua jenis batuk ringan yang sering dialami oleh banyak orang, yaitu batuk kering dan disertai dengan rasa gatal di tenggorokan, dan juga batuk berdahak. Dari dua jenis batuk tersebut terdapat jenis obat yang berbeda yang bisa Anda gunakan untuk mengatasi penyakit ini. Anda bisa mengkonsumsi obat batuk yang biasa dibeli di apotek, ataupun dengan menggunakan beberapa bahan tradisional sebagai obat untuk mengatasi batuk secara alami. Di antara bahan obat batuk secara alami, yang pertama adalah menggunakan jahe. Jahe sudah banyak digunakan sebagai obat batuk alami oleh banyak orang. Selain sifat antibakterinya, bahan tradisional ini juga dapat meningkatkan suhu dalam tubuh. Anda bisa menggunakan jahe sebagai obat batuk kering dan obat batuk berdahak dan gatal dengan membuatnya sebagai wedang jahe. Cara yang kedua dengan cara alami, yaitu daun kemangi. Kemangi sering digunakan sebagai obat batuk yang aman dikonsumsi, di mana mengkonsumsi jus kemangi dipercaya mampu meredakan batuk secara lebih cepat. Anda bisa mengkonsumsinya dengan cara dibuat jus atau daun kemangi yang telah direbus. Cara yang ketiga yaitu dengan daun seledri. Tidak berbeda jauh dari daun kemangi, daun seledri juga ampuh untuk mengatasi batuk, di mana Anda bisa membuatnya sebagai jus dan dicampur dengan 1 sendok madu. Konsumsi jus daun seledri setiap 3 jam sekali, maka batuk akan teratasi dengan cepat. Demikianlah beberapa obat batuk berdahak untuk anak dan cara membuatnya secara alami. Jika Anda tidak ingin repot membuatnya, silakan Anda bisa konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan batuk anak dengan cara herbal alami, lebih aman dikonsumsi tanpa efek samping. Silakan hubungi customer service melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, XL 0838 4220 7639.